Punna Hingminashi Haiba Thouram ama ngasi Jiribamgi Babuparada Laiba PWD Guest House ta Liching Jiri amadi All Jiribam Tribal Union AZTU anina sinduna Pangthokhre. Thouram aduda Hana Lalholup amagi Chairman Oiramba RK Sanayaima Elias Megan All Jiribam Tribal Union gi President Remkung Mar Liching Consultative Committee gi Chairman Kumbha Luang amadi All Jiribam Mairapaibi gi President Sagapam Susilana Presidium Member oina Saruk Yaki RK Sanayaima Elias Megan na haikibada Sakhanglaba Phurup kuntraga mari kuntraga mangana khundaminaba aikhoigi ipa ipu singna nganlingai matamdagi hauduna chahi kayagi history gi khongchat amada semgat minarakhiba leipak amani aikhoigi leipak asi maduda tongan tonganba awa ana kaya amasu punna nangminarakhibasu lairi Masida community kudingda faba miyoi fataba miyoi sing loina lainaribani hauzik thokliba irang asigi khudong chaba lauduna fatraba miyoi sing aduna tauroidaba thabak tawrakpa matamda thodok adubu community romda pusinbagi thabak asi community amatana tawbiganu aranba thabak tawriba miyoi adu khaktagi maram oihangadabani maduna community pusinbagi chatnabi asi lepiyu matam aduda aikhoi maselgi mari adu chechinba henlakpagi machak ama oigani haina fongdokhi Music manipuri phare so issue hoiba Iran adi imunai mutane basi kamana film alo simbayane botan khanagi donana masimatanda jiribamda khunda minre ba kona tribal non tribal adagi Meitei adagi community loinama jiribamda di Hingminashi wakalon sesta amaga mateng phangna chana sin hingnawi wakam se masi already community में असमर्थ वाकल लेरमी दमकेना अखोना सेशन हनब होनब सौताबदी कीबदगी सोमनिपुर तपक सोमदा चिंग ताइनबा फॉर एग्जांपल ताइनबा सोमदा खुद थोनर कोइरां थोनर पदमदा सोमदा लेबसिंगना ट्राइबल वेसनो मेटेरियल्सनो कीबदगी सेना अदु लेरिब मयाम खुनामिने मयाम मरतदी कीदगा चेंबिगनो आइ वाकल लेरसो नेना ताद फिल्म लेबदगी तेल होददी सिगदा आइ वाकल लेबदगी अदुम्बा वाखलदा अदुम्बा नेना तादा फिल्मसि लay मसी लंखनानबा थबक थौरां मरु वाफमसिंग मरि नेना ताखों थोक्तान खाले मसेस्ता लेगाना तौयाव थबक मयाम लay तखों थोक्पा मरु देवामसु थौखरे खाल अदुन मणिपुर खुदामिरखो लोनमकना अखोई तुमली पुंसिरोदे तुमली पुंसिदे चाना सिनाना हिमिनबा चाकनमिनबा सिनातना तोपलंबि लेते से मस खमिना जमरु होयने खा मसले पामबे वाखम नते अखोई फुरुप खुरिमकि पुनमकि अदुबा पंथों पाम पुंसिरोदे पंथों हाइबा अदुन हाइबा